Bueno, esta es la práctica buzzer. Para esto contamos con este pequeño circuito alimentado por nuestra fuente de voltaje con 12 volts. La fuente le da voltaje a nuestro pequeño buzzer de 90 decibeles y al mismo tiempo genera una diferencia de voltaje entre el gate y el source del MOSFET. En este caso, cuando nuestro circuito está abierto, se genera esa diferencia que es diferente de cero. Sin embargo, cuando cerramos el circuito, la diferencia entre gate y source se vuelve cero. Por lo tanto, el buzzer debería de dejar de emitir sonido. Por lo tanto, con nuestro botón, al presionarlo, vamos a generar una continuidad que hará que la diferencia de voltajes del gate y el source sea cero. Procedemos a hacer la práctica. Al conectarlo debería comenzar a sonar porque el circuito está abierto. Pero lo presionamos y el circuito se cierra y se cumple la condición inicial que se mencionó.